péng. Teungku Keumala aneuk yatim, nyoe nyang na lam beuban lôn, lam pikeran lôn, pat kumita péng, kunak peugöt rumoh geuh nyan. Ayah na geuteupeue manyak geuh mantong, adék geuh mantong cut. Dua geuh nyan, geuh nyan sidroe, adék sidroe, mak sidroe. Na éh mantong bak rumoh nyoe. Malam biasa lôn hu-hu céléng. Tiep malam beuklam di siron lôn hu céléng cit. Keupeue céléng nyan? Keu rumoh BMU. Lôn hu. Teungku Buluh. Geuh nyan yatim, Teungku Keumala yatim. Teungku Tangsi. Nyan neukalon bak HP, mantong na seujarah geuh nyan. Teungku Tangsi lôn jak cok 2 thon nyang ka u likot. Aneuk yatim, ada na adék geuh mantong lam lingkue mak, mantong cék, bayi. Rumoh geuh nyan tutong. Lôn meurumpok geuh nyan, keudéh lôn peugöt rumoh geuh nyan. Rumoh geuh nyan tutong awai. Jadi geuduek dudoe lam rumoh seng. Artinya ubong seng, bintéh seng, seng rumoh awai, geupéh-péh lé ureueng gampông. Lôn lakée doa bak ureueng droeneuh. Na meudoa keu lôn, beu lôn saba. Pakon, masalah itu terlalu besar. Meunyo na neulewat-lewat keudéh u Bireuen, adak hana lôn, hana peue-peue, neupiôh siat. Hana neumé sapeue, hana masalah, neupeukhém siat. Neubri seumangat. 475 nyang makan di dapur umum. Ubit rayeuk, ha. Ha, ubit rayeuk dari glah 1 sampai glah 7. Ma nyang glah 7 nyan yatim sit tapi ya. Awai yatim, inoe ka fakir miskin. Ka neuseumeubeuet ladôm. Artinya ka seumeubeuet cék-cék inan. Ngadoi. Ha, meunyo jumlah awak nyoe dayah, hampir 700 orang. Tapi sebahagian nyang kon bak dapur umum na mak na ayah. Nyang jra lôn kareuna na aneuk manyak jih. Han lôn neuk teurimong aneuk miet jih, hana mungkin. Dan untuk lôn teurimong awak nyoe lagée uroe nyoe, nyan pih hana reuncana. Cuman saya sendiri sedang membuktikan, walaupun masih memaksakan diri, ya, lôn paksa até. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad, lôn sayang lôn keu Nabi, lôn sayang lôn keu Rasulullah. Karena saya, semoga Rasulullah beugeusayang keu lôn. Nyan nyang lôn harap. Karena di antara mereka ada yatim, mencintai mereka berarti mencintai Nabi. Mencintai fakir miskin, mencintai Rasulullah. Meunyoe masalah awak nyoe ku jai that. Ha, ita tu, jai that masalah. Kok leubeh. Teungku Keumala aneuk yatim, nyoe nyang na lam beuban lôn, lam pikeran lôn, pat kumita péng, kunak peugöt rumoh geuh nyan. Ayah na geuteupeue manyak geuh mantong, adék geuh mantong cut. Dua geuh nyan, geuh nyan sidroe, adék sidroe, mak sidroe. Na éh mantong bak rumoh nyoe. Malam biasa lôn hu-hu céléng. Tiep malam beuklam di siron lôn hu céléng cit. Keupeue céléng nyan? Keu rumoh BMU. Lôn hu. Karena nyan umat Rasulullah. Tanyoe cinta keu droe, hana cinta keu umat Nabi nyang laén, hana sing. Teungku Keumala nyang gohlom na rumoh. Rencana tapeugöt ngon péng BMU, tapi bacut-bacut. Lôn hu céléng, pat nyang meurumpok, soe nyang tem jok, teuka trok 60 juta lom, peugöt lé saboh. Hana peue tapreh mandum bak pemerintah, Teungku. Pemerintah, rumoh pemerintah pih tanyoe peugöt. Hai bak rumoh dinas, hai rumoh, rumoh tanyoe. Man tajak tanyoe teungoh hai bi. Rumoh tanyoe peugöt, ipeudong awak jaga hai bi tamong, paih sakét até. Aku payah tapreh di pensiun. Hai bèk brok akai cit. Ha, artinya bèk teubang kau kupeugah meunoe tu, kana éh rata rumoh ndre. Ha, idroe meunaleh ngon lôn, hana kutanggung jaweueb lôn nyan. Ha, artinya na aturan-aturan lah, meunan lah kira-kira. Teungku Buluh, geuh nyan yatim, Teungku Keumala yatim, Teungku Tangsi. Nyan neukalon bak HP, mantong na seujarah geuh nyan. Teungku Tangsi lôn jak cok 2 thon nyang ka u likot. Aneuk yatim, ada na adék geuh mantong lam lingkue mak, mantong cék, bayi. Rumoh geuh nyan tutong. Lôn meurumpok geuh nyan, keudéh lôn peugöt rumoh geuh nyan. Rumoh geuh nyan tutong awai. Jadi geuduek dudoe lam rumoh seng. Artinya ubong seng, bintéh seng, seng rumoh awai, geupéh-péh lé ureueng gampông nyang keunan geuh. Ubena raya rumoh, raya teumpat duek nyoe ngon rumoh geuh nyan. Beu rumoh, magun di luwa. Neulapor lé ureueng nyoe bak lôn, lôn beudôh lôn ék treuk. Ék ramé-ramé. Trok keudéh lôn kalon. Lôn tanyong, "Ya Rasulullah, mantong neutueng lôn keu umat droeneuh, kureueng aja lôn, ya Rasulullah. Lôn, ya Rasulullah, lôn nyoe peungkhianat. Kupeugah bak sidroe kumpépép ku. Neupeumaáh lôn, ya Rasulullah, hana lôn teupeue." Hai hana soe peugah, tanyoe pih hana trok tajak. Meuripée-ripée péng uroe nyan, meurumpok péng bacut, 3 minggu kemudian, alhamdulillah, sit péng, Jak peugöt lah rumoh Teungku Tangsi. Lôn kheun bak Teungku Tangsi. Droeneuh, soe nan keu ilèe kah? Hah? Farel. Aurel. Soe boh nan keu kah? I Tangsi ka duek Aurel nan kah. That na teuh. Maju koi droe keuh. Lagèe na awak lam TV. Ha, Teungku Aurel. Ha, bèk neupiké awak dayah Romudi hana hayeue. Peue hana hayeue Aurel nan ni. Ha, Aurel. Ha, lôn peugah bak gobnyan, nyoe nyak, rumoh ka lheueh. Droe keuh beudôh jak u dayah jak beuet. Meunyo hana katém beuet, rumoh kah kucok pulang. Hai rumoh lôn peugah, Pak. Ha, ngon pergerakan ramé-ramé ateueh idin gurèe-gurèe bandum. Teungku sidroe treuk, nyoe Teungku Banda, nyoe ureueng gampông droen. Pat gampông nyoe Banda? Lam Teumèn Barat. Ha, ureueng Lam Teumèn. Gobnyan piatu. Ha, 2 thôn umu gobnyan keunoe, u donya meuninggai mak. Hana göt geuturi pih mak. Até teuingat keu mak bak putôh geuh. Hai 2 thôn. Ha, seumoga lagèe harapan droe geuh bunoe, ilôn hana lôn yue kheun, hana sapeue lé, pat ipeugöt nyan hom inan, teutapi até lôn deungoe meubeban. Ha, jadi kepada ureueng chik-ureueng chik lôn, kakak-kakak bandum, bunda-bunda, ha, kon awak nyoe mantong nyang yatim, adak bak dayah laén pih dum, termasuk di dayah Ulèe Titi beuklam, nyoe lôn bri pengumuman di uk lôn lakèe meu'ah adak teulat, di dayah Ulèe Titi sudah ada santunan Jumatan. Beuklam lôn jak u dayah Ulèe Titi, neupakat lé gurèe-gurèe di Ulèe Titi. Ha, Abiya tasantun yatim awak lôn that teumalam. Rupanya ka 2 thôn neumulai dengan uang yang dikumpulkan donasi dewan guru. Sidroe dewan guru, 10 ribèe sapo, sigoe Jumat sigoe peusapat péng. Awak watèe dudoe ka geuteupeue lé ureueng ka neujok baju-baju sapo. Nyang lôn peugah, meunyo ureueng droeneuh neuneuk santun aneuk yatim nyang ka trok u dayah, meunyo inoe daerah Banda Aceh, sebahagiannya ada di dayah Ulèe Titi, sebahagian lagi ada di dayah Abiya Hatta, juga bak dayah Atu Bulkaini. Gurèe geutanyoe. Meunyo awak nyoe hana tapeutimang uroe nyoe, nyoe bahaya. Bèk tapeugah lé teutasot, bahaya. Ilôn nyang na lam ulèe lôn lawét nyoe, nyoe kujak-jak nyoe kupaksa droe, beutôi kupaksa. Teungoh lôn mita ngon, entah kapan itu ada. Lôn nyang na dalam program ulèe lôn uroe nyoe, walaupun nyan program bangai, ka keu bangai lôn, ka cara ureueng laén ka keu lôn pih kuakui. Program bangai lôn, lôn cok contoh bak nèk tanyoe geubloe peusawat baroe jih, ngon breueh sigeunggam boh manok saboh. Lôn hawa lôn, seluruh Aceh satu kabupaten, satu pesantren yang besar, di dalamnya ada ilmu agama, di dalamnya ada ilmu sekolah terpadu, tapi bukan daripada uang proposal, bupéng rakyat. 10 ribèe rupiah. Per kabupaten, saboh kabupaten, saboh beuna dayah. Man pane péng Abiya, tiep malam kupeugah pengumuman, pih hana kupeugah pengumuman ikeue droe, teuntang teuh bah hana kupeugah inoe, hana si tapeugah malam baroe. Sidroe 10 ribèe, sibuleuen sigoe tapeusapat péng. Droe 10 ribèe, lôn 10 ribèe. Takali deungon jumlah nyawöng nyang na di Aceh, takali ngon jumlah ureueng Aceh 6 juta droe leubeh kureueng, leubeh na kureueng tan, 10 juta dikali deungon, 10 ribèe dikali deungon 6 juta orang, ada uang 60 miliar lam detik. Tajeuet jok péng 10 ribèe sapo? Meunyo tajeuet ci peugah-peugah. Bèk meusigoe. Meunyo hana han lé sapeue nyan treuk. Gadôh péng-péng daleh ureueng-ureueng. Sibuleuen 60 miliar seluruh Aceh. Sithôn mantong tapeusapat péng. Sithôn tapeusapat 10 ribèe sapo meusidroe gohlom gasien. Inilah tata cara agama. Nyoe muhibbin nyoe. Ata neupeurunoe lé Rasulullah. Artinya, mencintai Nabi itu mencintai sunnahnya. 10 ribèe sapo. Tamah ayat Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Sithôn tapeusapat 10 ribèe sapo, baru tameuseudeukah 120 ribèe sapo. Kon gohlom gasien kah? Meutatée tan 120 ribèe tameuseudeukah lam masa sithôn. Padum jeuet keu péng? 120 ribèe dikali dengan 6 juta jiwa yang ada di Aceh, ada uang 700 miliar lebih. 700 miliar ka jeuet tapeugah dayah nyoe. Dari Kuala Simpang tamulai. Tacok péng 100 miliar takubah di Kuala Simpang. Takalon pengurus. Nyoe péng rakyat, péng umat. Ho kamoe mé péng nyoe ureueng fitnah, insya Allah. Tanyong lé ureueng Kuala Simpang, ho kamoe mé péng nyoe. Tanyoe jak intat ramé-ramé teuh. Tapeugöt panitia. 20 miliar neubloe tanoh. Bèk na bloe lam seupeueng 7 meter meurumpok. Nyo ka? 20 miliar neubloe tanoh. Neukalon bak tanoh nyang luwah meurumpok. Nyang göt cit bak-bak binéh glé bèk trok iwoe u gampông. 20 miliar bloe tanoh. Raya Teungku Miet lam gampông 20 miliar nyan. Tanoh nyan taplah dua. Cok péng 40 miliar, weuek dua, 20 keudeh, 20 blah nyoe. Nyang ka lheueh taplah dua tanoh nyan. Satu untuk asrama putri, satu untuk asrama putra. Barô habéh 60 miliar. 40 miliar teuk tinggai. Cok 20 miliar lom, 10 keu inong, 10 keu agam. Peugöt seumeujid dua boh. Saboh inong, saboh agam. Leubeh péng 20 miliar. Cok 10 miliar, jak bloe kaso, jak bloe mari. Pat-pat nyang na teuhah toko kaso bloe mandum. Nyang 10 miliar tatamong lam saboh keucamatan nyan kidai-kidai ureueng-ureueng ju sigoe. Hai meunoe, teuh jaga toko teuh nyang siat. Tinggai 10 miliar tu. Inan ho tamé. Nyan tapakai untuk pergerakan pertama. Jak cok ubena aneuk yatim, fakir miskin nyang na dalam kabupaten, takoordinasi dengan pihak kecamatan tertentu, kecamatan masing-masing, dengan talakée bantu bak polsek, tasurati Bapak Kapolda, tasurati Bapak Pangdam, keu geujok anggota, jak jemput siat ubena aneuk yatim fakir miskin nyang na lam gampông, puwoe u dayah, meunyo han item jak, puwoe u kantô culok lam sel. Nyang bèk meuwét-wét jeuet keu peunyakét inoe nanggroe. Nyoe barô teudong syariat Islam Teungku, nyan hana lumpoe. Hana soe uroe ho. Tapeugöt lé geutanyoe 17, tawa reuloh 700. Hase. Man biaya awaknyan deungon pat tacok, uang 10.000 per bulan tetap jalan. 10 ribèe meunan tameuseudeukah tiep uroe. Tapeugöt rekening beupah, tasalurkan rekening nyan. Meunyo na péng 700 miliar, tujoh boh kabupaten teudong dayah lam masa 7 buleuen. Bina ureueng nyang hana pat keureuja, inan keureuja mandum, bèk lakèe ongkoh, péng yatim ah. Artinya tameugotong royong, gotong royong. Keu ukeue makanan bak péng nyoe tacok, 10 ribèe sapo lom. Kuala Simpang, Aceh Timu, Bireuen, Pidie, Pidie Jaya. Ha, Aceh Timu. Óh lheueh nyan Aceh Rayeuk. Meunyo tamulai blah deh, thô ukeue tapeusapat lom, 10 ribèe sapo. Nyan ka seuleusai. Nyoe keuh nyoe kujak-jak kupaksa droe ku. Lôn han ék lôn theun. Barô beuôk lôn nonton han ék lôn theun lé. Barô padum droe meurumpok sajan lôn. Sak nyoe ban lheueh masalah lom. Nyang keu modern-modern nyan ureueng. I dayah kubi bu bak lampu mirah jak theun jalai. Man kon bèrèh. Bèk lé meunan-meunan aneuk geutanyoe. Tanyoe kon tahinakan gob, kon tapeumalèe gob. Tapi ini adalah tugas kita bersama.